Namai keram keu hezie 6 kum 2023 mai hegi gu Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. North East State India Mizoram State ge A Christian Group of Mizoramme ne sa ze kedeirei ge heraki, hera ze kelum rabe heki, heraki ze dilangbe tewchu gu lei ze sa lei. Zai aize heraki dilangbe tewchu rabe bam ze Mizoram Serchhip District North East State ge tewchu gu lei ze A Group of Mizoram Christianme ne sa lei. Aize heraki tewchu rabe hangge blueprint release tew lube changge aipaube heraki tew gai dezaine Zophate Mizome zat leina heraki ze teitatew dau dui lei ze kacheu lei. Zai aipaube heraki tewchu rabe ge publicme ramme du nga dui lei ze sa lei. Zai aipaube heraki length and breadth church area ze 270 feet, 270 feet lu gu lei zai 177 hube feet lu gu lei ze kacheu lei. Zai Laundo kacheubepeu ne sa ze aipaube heraki kedeirei ge dilangbe heraki ge hebam ze 30,000 gu ku lei kagene aipaube heraki kedibe ze ziemmena 70,000 gevuibe riame hangge tew gai gu lei ze kacheu lei. Zai Mizo Fate kacheume leina aipaube ge kakellumbe zai religious assembly bam zai ndu aipaube heraki teitatew dui lei kacheu lei. Aipaube heraki ze Mizome zat leine hangge lei ze kacheu lei zai kedei â luikau gai ne lei kagene tewchu ra bren de lei ze sa lei. Zai nzenai keram keu hezie 5 kum 2022 dam mai ge Manipur ge drugs pemi crore 13 riabe Manipur Policeme nai Indian Army personnelme ne pebâm kecham chambe bam chum gene Indian Armyme nai Manipur Policeme ne tuipat te lei ze sa lei. Railangbe mai ge sabun kaibe, sabun bung soap case kacheube 52 tuipat lei zai chige kg, pe gu drugs kg ze kg 2 ria lei ze sa lei. Zai pemi ze Indian currency ne hechai ki li pie gai dezaine crore 4 ze lang 24 ze chang 20 mi ria ku lei ze kacheu lei. Zai aize tuipatbe bam ze Senapati District, Manipur gene tuipat lei ze kacheu lei. Zai pakenabe mai ge suspected brown sugar drugs sabun kaibe bung 55 tuipat lei ze kacheu lei. Zai chipau sabun kaibe bung 55 lungge drugs bambe ze pe gu kg ze kg 2 pi ria gu lei ze kacheu lei. Zai Indian currency zai hechai ki mi ne aize drugs pemi chak kai dezaine crore 4 ze lakh 58 ze chang 60 mi ria ku lei ze kacheu lei. Senapati District, Manipur gene mina hangna pe zi Wilson benai Solomon kacheubepeu ze policeme nai Indian Armyme ne tui ni de lei aipaube drugs gu case gene ze kacheu lei. Zai pakechumbe mai ge tuipat kedaibe sabun kaibe bung 53 ria gumbe drugs tuipat kedai lei zai aize kg 2 ze gram 194 ria gu lei ze kacheu lei. Zai chai ki mi gene pemi chak kai dezaine crore 4 ze lakh 38 ze chang 80 mi ria kau lei ze kacheu lei. Zai aize pebâm bam chum gene Manipur Policeme nai Indian Armyme ne drugs tuipatbe ze pemi pelane crore 13 ze lang 21 ze chang 60 ria gu lei ze kacheu lei. Zai aize pebâm bam chum ge drugs tuipatbe gu FIR ze Tengnoupal Police Station, Manipur ge register tew gai ne lei ze kacheu lei. Zai Ukraineme nai Russiame kahereibe ze namai gene hezie lang 43 ne chang di de lei. Aige Ukraineme ne Russiame gu helicopter kapkeube kecheîne anui pie gai ke lei heu. Zai Ukrainianme ne sa ze aize ATGM system gene Russiame gu aircraft helicopter kapkeube video ze railangbe lei ze kacheu lei. Aipaube ATGM missile ze kilometer 5 ria kapdui ku lei, zai aize remote control tew ze aipaube teitatew ku lei. Aigene namai gi gu Zeme News ma nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai, zai ngking gai bei ne haimena ze misui de lei, zai kangge ze share, like, comment zai subscribe a tew gai sing hai rangge haimena ze kiam gai de lei.